Совет Союзы соонаң Россияда тыл тоғынҷыларына паза чаа палаларына хайығ тың на салылбаҷаң. Амды кирек саңай пасха. Хазна синінде ле оларға чарылған 36 хумартхы тас азыл парды. Че Хакас чирінде пу сағыс иң пастап Абазада ла чуртасха кирілген. Городтағы ветераннар чӧбі постарының хости тыл тоғынҷыларын паза чаа палаларын чыып, ӱнетін пірігіс тӧстеен. Пӱӱнгі кӱнде тізең, Абазада хатығ чылларны тобырған алты ла кізі изен-хазых хал парды. Андағ даа полза, оларның кӱстенізінең паза Хакасиядағы ветераннар чӧбінің полызиинаң мында хумартхы тас пӱдіріл парған. Хорадығларның ӧӧн чардығы, 100 000 салковай, правительство грантына киліскен. Городтағы чуртағҷыларның хозымы ідӧк асхынах нимес. Илбек Адалығ чаада прай чон хызылысты кӧрген. Олох туста тылда істенген улусты паза чаа палаларын хумартхылапчатхан танығлар чох таа полғаннар. Абазадағы Чиңіс паркын амды станок кистінде ипчінің оолағас тоғынчатхан хумартхы тас чазабысты. Анзы тиктең не нимес, чаа тузында мында армия снарядтары тимнелҷеңнер. Аннаңар хумартхы таста сағамғы тӧл чиңісчілерге алғыстарын читірче тіп сӧстер пазылығ. Пу сағысты узарадып, республикадағы ветераннар пірігізі «Чаа палалары 21 вектегі палаларға» программа тоғындырыбысхан. Анда чииттернең тоғазығлар, кӧзідіглер паза чоохтазығлар поларлар. Абаза соонаң тесті Саяногорск алып алды. Тӱчедең ӧңніг тимірні сығарҷаң городта сах мында хумартхы тас турыбызар. Аны пӱдірер орында пылтыр тас салыл парған.